Qala Muhammadu Abu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki Musalliyan ala nabil Mustafa wa alihi mustaqbilina syarafan wa asa'inu wa fi alfiya maqasidunna wibiya mawiyatu qaribul aqsa bilasil mujazi wa tafsudul berladi wa mujazi wa taqtadiri dambi ghairi suktin fa'iqatan alfiyata bani muti wa wadisapin aizun tasbila mustadibusana dia jamila wallahu yaqdibi batu akhirani walau fi darajatil akhirah kalamuna lafdul musilul kasakim wasmu wafilun summa harfunil kalim wasmu wafilun summa harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qalu am wa qalmatun biha kalamun qadu'a min jari wa tanwini wa nijawa'at wa nusanil li'is nitamyunun asa litafa anta wa atawa yasali wa nuni akabilan nafi'unya jalisi wa umat harfuka hawa fi wa yamtil mudari'unya lilan kaya syam filun mudari'unya lilan kaya syam. Assalamualaikum warahmatullahi